TMTV Rohingyar hóbor, aijja 10 tarík Julai 2018, mongolbaror hóbor, añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Bormar decór border guardor senior officer loiyóre Bangladecór border guardor senior officer loi Bangladecór Dhakar mazé ziyán niki Pilkhana buli hoiyóre border guardor headquarter asé, híyanor mazé gotá hailla lóti cúru goríyóre duní decór borderor dormiyanor mazé fózat ódde mamela ókkol inor babote uggúa 4 dinna flag meeting gorédde yián hóbor faa giyé. Tóile meeting híbar mazé Bangladecór hékulot, Bangladecór hókumotor torfóttun Bormar decór hókumote e geza geza Bangladecór hékule guli saladde iín ar héndilla Bangladecór hékule Bormar decór helicopter ókkol uri uri aiyédde iín ar héndilla zero line-or mazé Bormar decór border guard lunthíyadde military ókkole disturb gorédde mamela iínor babote meeting híbar mazé mocuwara goríbou de yián Dhaka Tribune News-or mazé leikké dé leha mozin zana giyé. Tóile ar héndilla duní decór dormiyanor mazé ziín niki WY nicár tablet ókkol farar iínoré bon goríbar mamelar babote duní decór dormiyanor mazé héndilla mocuwara goríbou de yián Dhaka Tribune News-or mazé leikké dé leha mozin zana giyé. Arkan State-or Rohingyar mamelaré ICC court-or mazé tulíyoré saik goríbar babote Bormar decór hé torfóttun kessú cóktiyola dec ókkole Bormar decóre bol dedde hétolla bóliyóre mamela yiánoré ICC court-or mazé tuilte mockil óiye én hoiyóre UN-or Human Rights Council-or torfóttun Bormar decór babote special nomainda hísabe zimmadar diyé dé zibá niki Miss Yanghee Lee asé, híba Bangladecór refugee camp-or mazé refugee-r hál haliyot ókkol saibólla giyé dé time-or mazé híbaye héndilla boyan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye aró endilla hoiyé dé ICC mazé tuilte uggúa kanun asé, hondilla én hoilé UN-or Security Council-or torfóttun mamela yiánoré zodi ICC re hawala gorí diyé, tóile ICC court-or mazé tulí fare. Tóile héndilla Arkan State-or Rohingyar mamelaré ICC court-or mazé tulíbolla bóliyóre UN-or Security Council-or mazé mocuwara goillé, tóile héndilla kessú cóktiyola dec ókkole veto mare dé, kenkúa goré dé, yiánor zoriya mamela híyanoré ICC court-or mazé tuilte mockil óiye én hoiyóre híbar boyanor mazé gotá hailla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye Cina de Raciyar nam nodóilleyó Rohingyar mamelaré UN-or Security Council-or mazé meeting solilé mottor, mocuwara solilé mottor hámica Cina de Raciyaye veto estemal goré dé hétolla bóliyóre Cina de Raciyaré hoiyé dé én hoiyóre kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkole héndilla antas gorédde yián hóbor faa giyé. Tóile Rohingya musolman ókkoloré Arkan State-or mazé Bormar decór hókumotor torfóttun aij foijjonto lattát zulum gorát asé, zulum gorá aijjó nóhoma én hoiyóre Miss Yanghee Lee-r boyanor mazé hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Cinaye yó ziín niki Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofarí Bangladecór mazé aigiyói dé Rohingya musolman ókkol iínoré Bormar decór hókumotottún joldittú joldi gosíbolla bóliyóre Bangladecór mazé zibá niki Cinar ambassador asé híbaye goto roibare zibá niki uggúa UNB News-or reporter asé híbaye sual goijjé dé time-or mazé Cinar ambassador-e héndilla juab diyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Cinar ambassador-e Arkan State-or mamelaré tin tokka goríyoré fáisala goitté hoiyé. Ekkán óilde Arkan State-or mazé ziín niki hoijja fóza soler iínoré tíya goráibolla, baade refugee ókkoloré wapes gosíbolla, baade Arkan State-oré torki goríbolla bóliyóre Cinar ambassador híbaye Bormar decór hókumotoré aros goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Cinaye zendilla hoiyé héndilla goríyoré refugee ókkol iín Bormar mazé wapes dibar babote Bangladec adde Borma zendilla goríyoré mila foré héndilla miliyóre ham goríbolla bóliyóre Cinar ambassador-e aros goijjé én hoiyóre ziyán niki Bangladecór UNB News asé híyanor mazé leikké dé yián hóbor faa giyé. Tóile yar bútore Bormar decór foreign minister Aung San Suu Kyi yó Cinar foreign minister Wang Yi loiyóre dol óiye héndilla Bormar decór foreign minister-or ofisottún uggúa chief minister zibár nam niki U Kyaw Htin Swe buli hoó híbayó Bangladecór foreign minister Muhammad Ali loiyóre Cinar mazé dol óiye én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yián zana giyé. Arekkán óilde Mongdu doine ziyán niki Timbo Kue buli hoiyóre fara asé, fara híyanoré 2017 Ogostor mazé mamela óiyoré baade Bormar decór hókumotor military adde lunthíng ókkole fara híanoré sáf gorí fura diyoré sái gorí félaiyé. Ruáingga musolman ókkol zulúm sói nofari fara híanottún beggún Bangladecór mazé giyói dé yián hóbor faa giyé. Tóile héçe Ruáingga musolman ókkol fara híanottún zaiyoré baade Ratidong, Pouto baade Aikkafuttú 200 foijjonto Mok aiyóre 50cán foijjonto gór bañdiyóre héçe táikke dé yián hóbor faa giyé. Tóile ziín niki Mok ókkole gór bañdi táikke hítararé Julair 3 taríkor mazé Kaiyekar Ukathaiye ek háftar bútore gór ókkol ín báñgi súri loiyóre híntin lori zaibólla buliyóre siñçí lekíyore odhar goijjé dé, saáthok goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Mok ókkol híin aij foijjonto héndilla Kaiyekar Ukathaiye saáthok goillé yó neeli nóza dé, zai fara híanottún nózagói dé hétolla buliyóre goto hailla Kaiyekar Ukatha só fulic só aiyóre híanottún, fara híanottún diyán foijjonto gór báñgi félaiyé. Ar ziín niki bad baki Mok ókkol asé híinoré fara híanottún neeli zaibólla buliyóre sáin luwa cúru goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Ruáingga musolman ókkol fara híanottún zaigíyoré baade ziín niki Mok fara ókkol, Mok ókkol aiyóre fara bañdé thaim íbar mazé Kaiyekar Ukathaiye kessú nóhoó, maná nógoré. Tóile ehón gór-duar bañdí baade hítararé fara híanottún zaibólla buliyóre Kaiyekar Ukathaiye maná gorédde iín sára duniyar pecaror zoriya gorér én hoiyóre kessú síyasotoré báfe dé murubbi ókkole héndilla antas gorédde yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Bangladecór rifúzir kemfor mazé yar bútore 10 zon foijjonto Ruáingga maádhar óiye én hoiyóre goto hailla Dhaka Tribune Newsor mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile goto hailla Kutufalongor mazé ziyán niki Modúccor buli hoiyóre rifúzir kemfo asé, rifúzir kemfo híanor mazé Muhámmod Alom uggúa 30 bosóijja fuaré héndilla maádhar gorí félaiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile maádhar goijjé dé iínor babote duwá acámire Bangladecór hókumotottún dóriyóre maádhar keis loiyóre hítaralla keis kúille én hoiyóre Dhaka Tribune Newsor mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile héçe dóijje dé héçe uggúa Enamul Hók, bafor nam Córif, ar uggúa Muhámmod Idiris, bafor nam Abdur Raháman, e dui zon acámire dóijje dé yián zana giyé. Tóile hítara uggúa maiyafuar mamela loiyóre Muhámmod Alomoré maádhar goijjé én hoiyóre Dhaka Tribune Newsor mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile Muhámmod Alom hoó dé híbaye biyá goijjé dé híbaré, zibá niki Enamul Hók buli hoó, híbaye saitó. Tóile híbaye saiyóre laásottú zehón Muhámmod Alome maiyafua íbaré biyá goijjé, tóile hétunor mazé Enamul Hók hoó dé íte Muhámmod Alomoré mari félaiyé dé én hoiyóre Dhaka Tribune Newsor mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile Dhaka Tribune Newsor mazé aró leikké dé Ruáingga rifúzir kemfor mazé beggúlune 20 zon Ruáingga ehón maádhar óiye én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile héndilla añára Bormár decóttu, Bormár decór hókumotor zulúm bordac gorí nofariyóre Bangladecór mazé sára loi dé thaimor mazé añára aij foijjonto zodi ek bái loi ek bái hoijja fósad diyóre héndilla mari félai dé ói tákile sára duniyar newsor mazé añárálla buliyóre becá-becí nam hóraf ói zargói. Tóile yar agottúno aññí Ruáingga musolman ókkol beggúnoré aros goijjílam, ezzon loi ezzon hoijja fósad nogoríyoré beggúne nizor báiyaindór dóil gorí essóllukor sáte táibolla buliyóre sára duniyaiye Ruáingga koum hodin hondilla gom en hode héndilla keda tarif goré fán gorí táibolla buliyóre aros goijjílam. Tóile kintu aij foijjonto héndilla Ruáingga musolmanor dormiyanor mazé ezzon loi ezzon naettefak óiyoré, hoijja óiyoré héndilla marat asé dé yián egeza intarnecenalor hóboror mazé lekédde yián zana giyé. Arekkán óilde Mondu doine ziyán niki Andang asé, Andangor mazé Bormár decór hókumotor militari adde lunding ókkolé Ruáingga musolman 10 zonoré mariyoré ek gañtot gañri félail dé mamela iínoré forman gorí faijjé dé zibá niki Raita Newsor reportar Kuica Usu adde Kuwalung asé, hítara duní zonoré Bormár decór gufuniya kanun moddimar dára zibá niki Tominzong Gange buli hoó, hé moddimar dára híba loiyóre hítaralla gotá háilla keis kúli félaiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Japanor uggúa NHK midiyar torfóttun yar age Bormár foren ministar Aung San Suu Kyi torfóttu Raita Newsor reportar dui zon bon goijjé dé, iínor babote fusár loiyóre ar Aung San Suu Kyi ye ítararé Andangor mamela loiyóre bon goijjé dé noó, en hoiyóre juab diyé. Tóile gota hailla Bormar decór kuúthottún fáisala goijjé dé ibá loiyóre sailé, tóile hítararé Andangor mamala loiyóre bon goijjé dé yián dehá zar. Tóile héndilla Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi uddúa ehón Arkan estetor mamalar babote sára duniyar lebelor mazé héndilla micá hotá hoódde yián zana zar. Tóile héndilla Raita niusor reportar duní zonoré UN ottú óite ar héndilla intarnecenal dec ókkole eri dibolla buliyóre Bormar decór hókumotoré egeza egeza aros goilleyó Bormar decór hókumote ínoré nofúniyóre gota hailla ítararé héndilla kes kúlibolla buliyóre tarár umottún odhar diyé en hoiyóre hóboror mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile añárar hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube-or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóbororé fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.